Садырбековна. Азыркы убакта 50 жаштамын. Бул компанияга келип иштеп баштаганыма 10 ай болду. 10 айдын ичинде мен көптөгөн илимдерди камтыдым. 5 айдын ичинде соода мастери болдум. Азыркы убакта бизде Корея продукциялары ушундай уникалдуу, таза, эң сапаттуу продукциялар болгондуктан бул жерде эң үчтүү ушундай отуздар чыкканынан мен ушул компанияга келип кошулуп калгам. Азыркы убакта мына соода мастери болуп, астында ушундай күчтүү лидерлер өсүп чыгып жатышат. Бүгүнкү биздин тартыла турган, өзүбүздүн белгилей турган менин кубанычтуу күнүмдүн бири, менин астымда 2 соода мастери чыкты. Ошолордун бири Салтанат Жумабаева. Салтанат Жумабаеванын бүгүнкү соода мастери белектери келди. Ушул белектерди тапшыруу мен үчүн өтө кубанычтуу күн. Салтанат Жумабаева, сизди чакырабыз. Бизде соода мастерин жапкан убакытта соода мастерине Кемакин береке берилет. Андан тышкары тегин набор 7000 рубль турат. Бул береке берилет. Анан 4 этапка кечинде колдоно турган вечерний уход деп коебуз. Ушул 3 продукция бекеринге берилет. Андан тышкары стептин акчасы жабылат. Стептен тышкары компания эки жагынан көп товар алып өткөргөндүгү үчүн бир айдын ичинде 2 жолкусуна 25 миңден бир айдын ичинде 2 жол 50 миң акчалай сыйлык кошулат. Көрдүңүздөрбү? Бул жерде бизде ушундай сонун возможностьтор бар. Бардыгыңыздарды биздин компанияга чакырабыз. Калымчылар менин командама келип кошулуңуздар. Салтанат, өзүңдүн белегиң менен өтүктө каттап куттуктайбыз. Рахмат. Мен өзүмдүн кошумча сөздөрүмдү айта кетейин. Рахмат, бизге мастер болуш негизи колдон келет экен. Мен мастер болгон үчүн Кемакин продукциясында иштеп турман. Эң эле сонун компаниянын өзүнүnkү деле ички организмди ушул эле Кемакин менен тазалап, бүт сосудту, бүт давлениядан өйдү. Ошол эле кезде мына 4 этапка менен бетибизди усот кылабыз. 4 этапка бар. Жуунабыз, тазалайбыз, бүт бар. Ошонун аркасында тегин наборду колдонобуз да. Бул эмнени түшүндүрөт? Мен өзүм ден чыңдоо менен бирге сулуулукту жарата алам да өзүмдүн. Ийгилик баарыбыздын мээбизде да, колубузда. Ошон үчүн баардыгын чоң ийгиликтерди каалайм. Бүгүнкү күндө мен өзүм ушундан тышкары мына продукциялардан колдономун. Мына бизде деген Европадан биз сунуштадык, Европада, Италиядагыларга сунуштасак, бул брендовый продукция ушундай 14 000 рубль десек, алар таң калат да. Эмнеге 14 000 рубль эле? Буга караганда Шанелдики деген канча миң евро депчи. Бирок муну алып колдонгондор болду. 29-30 миңге жетти Европага. Алып колдонгондон кийин аябай таң калышты да. Мен да кыстырып айтып кетейин, азыркы убакта Салтанаттын аркасында 3 миңден ашык команда иштеп жатат. Башы Италияга кетти. Азыр Италияга биз продукцияларды через почта кетирип атабыз. Аркабызда дагы Өзбекстанда ачылды. Азыр официально ачылды, бирок биздин командабыз иштеп жатат Өзбекстанда. Азыр стартта турат. Кудай буйрса март айында, апрель айында официально ачылышын күтүп жатабыз. Көрдүңүздөрбү, бул жерде эң эле оңой жол менен бизнес баштаса болот. Биздин мына продукцияларды айтып кетип атат. Биздин эң уникалдуу ушундай үчтүү продукциялардын бири Кемакин. Кемакинди көпчүлүк түшүнө бербейт. Бул канды көтөрөт, иммунитетти тазалайт. Андан тышкары бүт бардык ооруларга сунуштайбыз. Кандын составы тазалангандан кийин көзсүз түрдө результат чыгат. Көбүнчө биздин жаңы кошулган новичокторубузга түшүндүрүп кетет эле. Бул продукцияны туура сунушташ керек. Туура сунуштасаңар продукциядан сөзсүз түрдө результат чыгат. Эгер туура эмес сунушталып, андан кийин туура эмес айтылган болсо, бизде эмне үчүн силер компаниянын продукциясы туура эмес болуп атат, бизге результат чыкпай атат деген сөздөр чыгат. Ошондуктан бардыгыңыздарга кайрылган ар бир продукцияны туура сунушташ керек. Мына жаңы айтып кеткен Абсолют. Бул 14 миң турат. Бул возрасттагы аялдарга сунушталат. Карап көрсөңүздөр, биздин кремдердин бардыгы кары жашка карабай, себеби бизде эч кандай химия кошулган эмес. Бүт баары тең натуральный продукт. Возрасттарга карабай туруп сунуштайбыз, только возрастка биз комплекс кылып сунуштайбыз. Көрдүңүздөрбү?
бетти тазалай турган тоники бар бул жерде. Тониктен кийин эссенциясы бар. Мынакей селактив ампула өзүнчө сатылат. Бул именно менин возрастымдагы аялдарга сунушталат. Бул моюндагы буручтарды, андан тышкары кулак түптөгү бардык буручтарга сунуштайбыз дагы. Мунун аркасынан сөзсүз түрдө питательный крем беребиз. Эң оңой жолу, эгер акчалык сатыш дей турган болсоңуздар, ушу крем менен питательныйды же вокруг класста колдонсоңуз сонун результат. Туура да, главное туура результат бериш керек, туура направление бериш. Аялдардын эң ушундай айта турган биздин баарыбызга кематинден кийинки жакшы продукциялардын бири женьшен. Женьшенди көп түшүнө бербейт, муну Кореяда, Японияда, Кытайда чай катары колдонулат. Биз муну азыр биодобавка катары ичип жаңыдан гана үйрөнүп атабыз. Бул иммунитетти көтөрөт, эс тутумду жогорулатат, ошондой эле давлениясы бар адамдарды минус плюс мындайча айтканда дагы варикозго колдонсок болот. Андан тышкары биз вирусный гепатиттерге сурап келебиз. Вирусный гепатиттерге эмнени колдонобуз деп. Вирусный гепатиттин бардык түрүнө колдонулат. Асына, Бсына, Б, Сда колдонулат, бирок Сынын эң акыркы стадиясында колдонулбайт. Себеби печенде суу каптап кетет экен дагы, бул эң күчтүү, эң акыркы стадиясы болот экен. Гепатит Сдан башка, эң акыркы стадиясында башка бардык гепатит, вирусный гепатит ордун баарына колдонсок болот. Көрдүңүздөрбү? Туберкулезга дагы, ашказан оорусуна дагы колдонобуз. Көрдүңүздөр бардыңыздар. Мына омега-3 бул Аляскадагы биздин эң компания бизге сонун возможность түзүп берген ментай балыгынан жасалган. Бул кандын составындагы холестеринди эритет, тромбдорду эритет, андан тышкары балыкты аз жеген адамдарга колдонсо болот. Бул эс тутумду жогорулатат. Ошондой эле эң күчтүү продукцияларыбыздын бири спирулина. Спирулинаны бардык ооруларга сунуштайбыз. Канды тазалаганга, аллергияны, андан башка да ички организмдердин бардыгына сунушталат. Көрдүңүздөр, биз айтып отурсак, эми бул жерде эмне продукцияны айтып түгөтө албайбыз. Көз ооруларга көрдүңүздөр, бютеин бул көздүн көрүшүнүн начарлашына эң жакшы таасир тийгизет. Көп ойлошот, биз только көзгө ичебиз деп. Жок, бул жапайы өсүмдүктөрдөн жасалгандыктан тоодогу, мисалы үчүн жанагы бөрү карагат деп коебуз, черная смородина, ежевика, брусника деген өсүмдүктөрдөн жасалат дагы. Бул ички организмге, мындайча айтканда, ичегинин иштешине, ашказанга да эң сонун результатын берет. Көрдүңүздөрбү? Биздин продукциялардын бардыгы ушундай уникалдуу. Ошондуктан бардык биздин партнерлор, лидерлер бардыгыңыздарга кайрылабыз. Өзүңөрдүн кошулуп жаткан жаңы новичокторго туура маалымат берсеңиздер, бизде ушундай сонун команда түздүк. Көрдүңүздөрбү? Жаңы эле айтып кеткен Салтанат Жумабаева азыркы убакытта иштеп баштаган аз гана убакыт болсо дагы дүйнө жүзүнүн бардык туш тарабынан ушундай сонун командаларды өстүрүп келе жатат. Андан кийинки экинчи дагы күчтүү лидерибиздин бири азыркы убакытта атайын агент деп коебуз, спецагент, жакында мастерди жапкан турат. Нурия иштегенине аз гана убакыт болду. Ушу жакындаран ичинде мастер продаждын астында турат. Кийинки подарок Кудай буюрса Нурияда. Эстафетаны Нурияга өткөрүп бердим. Сен ушу продукция жөнүндө кенен айтып бер, сөзүңдү айтып. Төрт этаптуу бешки уход, биринчи молекулалык рецептти тазалап алабыз. Андан кийин немелендирүү бар, пилинг кылабыз. Пилинг кылганда жөн эле бетке коюп койбостон, аны союп, анан массаж эме кылып туруп, ошондо беттеги терилер мындай эмелер бар, соорулар түшөт да. Андан кийин маска кылабыз. Маска пленка, масканы койгондон кийин спирулина менен кошуп койсо болот. Муну аябай жакшы результат берет, бетти тазалайт, агартат, аябай жакшы результат берет. Өзүм колдоном, азыр сөзүм жетпей калып атат да. Аябай жакшы продукция барыңарга сунуштайт, колдонуңуздар, алыңыздар. Дагы кошумча, бизде көбүнчө жаш кыздар беттери купероз, же болбосо аллергия эмнени колдонобуз деп сурашат. Көрдүңүздөрбү? Мына эки продукция. Аллергияга, бетинде купероздорго сунуштасаңыздар болот. Обязательно кандын составын тазалап, кематин менен же болбосо спирулина менен тазаласа болот. Тоер чайлар бизде тоер чай менен тазаласа болот.
Андан кийин мына четырехте тапканы колдонсо беттеги купироздор жок. Мени таанагандар билсе керек, менде ушундай результаттар өтө көп. Ушундай сон результат чыгат, бетинде купироздор аллергиясы бар, сөзсүздө четырехте тапка менен хематинди колдонуңузда. Айтып кетти, мына жерде спирулина кошулган. Спирулина да бетке ушундай сонун нымдуулукты алып келет. Беттеги болгон жанагы жаралардын баарын алып, мындайча айтканда жана угирлер кантип кетет деп сурашат. Көрдүңөрбү? Спирулина менен масканы колдонгондо беттеги угирлерди сыйрып түшөт. Эң жакшы отзыв болот мындан. Анан бизден да көп айтат го Махабатчы, сиздин жашыңыз канчада депчи, сиз жашыңызды айтсаңыз көбү жашыңызды бербейт да, таң калышат да. Мунун себеби эмнеде? Мен бул компанияда иштегеним, башка компанияда иштеп көргөн кезде эң биринчи компаниям деп айтсам болот. Мен өзүмдүн ден соолугум үчүн келгем. Возрастын көрүп турасыңар, ушу беттеги буручтарыма, ден соолугума деп келип, продукцияны алып колдоном деген ой менен келгем. Анан бул продукцияларды колдонуп результат көргөндөн кийин менде уже андан кийин иштеп кетүү ой пайда болду. Биринчи степ деп жабылгандан кийин, акчаны көргөндөн кийин уже бул жерде чоң бизнес жаткандыгын көрдүм. Көрсө бул жерде эң чоң акчалар жаткан экен, бизнес башталды. Азыркы убакта менин аркамда мына көп турастар мастерлер чыгып атат. Командам болгон дүйнө жүзүнүн баарын кыдырып кетти. Азыркы убакта мына жакын убакта Бриллиант мастеринин кадамында турам, Кудайым буйруса. Бардыңыздар ушу продукцияны сүйүп, биздин компанияны сүйүп кошулсаңыздар, сөзсүз түрдө результаттарды алып чыгасыздар, сөзсүз түрдө дүйнө жүзүн кыдырасыздар. Азыр бизде компания сонун возможностьтарды берет. Кореяга саякатка берет. Андан тышкары мына бизге түшүп аткан мастердин акчасы, Бриллианттын акчасы бул айтып сөз жеткизе албайбыз. Азыркы убакта биздин Atomic компаниясында 29 миллионер бар. Көрүп турасыздар, мастерлерде болсо 206. Жакын убакта дагы 30 кошулду, 209 мастер болду. Биз эми шарон мастерлерди айтпай эле коелу, уже алардын саны 50ге жетти. Буюрса Кыргызстан, биз Корея косметикасы менен дүйнө жүзүн кыдырабыз. Баардыгыбыз саякатка, ушундай биргеликте дүйнө жүзүн кыдырууга бул биз үчүн чоң не деп айтсак болот. Баарыбызга ошо түшүнүктүү болуш керек, чоң мүмкүнчүлүк. Ошондуктан баардыгыңыздар биздин командага келип кошулуңуздар. Андыктан мезгилден аптыр алгансак, кошулуңуздар, келиңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, бир жолу баарыңыздарга салам. Бүгүнкү күн дагы аябай сонун болду. 8 мартка карата бүгүн биз дагы чакырылып отурабыз урматтуу коноктордун арасында. Бүгүн мына силер көрүп тургандай женский диалог биздин аялдар коомунун кечеси болуп атат. Биздин ушул жерде Москвадагы мигранттардын жетишкендиги жана биздин Atomic компаниясынын кыздарынын ийгиликтери менен бөлүшүп
Спасибо. Добрый день, доброе утро. В какой-то части света уже добрый вечер и доброй ночи. Здравствуйте, салам алейкум. Аплодисменты самим себе, друзья. Меня зовут Нурсултан Абдуллаев, я сегодня буду вести сей мероприятие. Сегодня мы будем с вами отмечать самых лучших представительниц женского пола, в связи с чем? В связи с тем, что у нас завтра уже Международный женский день. Мы много чего прошли, протерпели, пандемию и много чего вынесли. И мало людей, которые были отмечены. Очень много людей работали, делали все не покладая рук, и поэтому сегодня наши организаторы хотят отметить этих людей. Под ваши аплодисменты предоставляется слово организаторам. Сабаева Жанна, Джураева Парагат, Джумалиева Асипа. Пожалуйста. Здравствуйте, уважаемые участники, уважаемые дамы. Давайте от имени участников поздравим уважаемых дам с наступающим праздником 8 марта. Аялдардын алдыңкы айындардын күнү башталуу менен куттуктайм баарыңыздарды. Мына кыргыз элинин мамлекет болушуна, мамлекет аял затынын салымы өтө чоң. Атап айтсак, Курманжан кайнебиз жана башка көптөгөн сыймыктанган аял затына чоң ыраазычылык билдиришибиз керек. Ошондуктан биздин да бүгүн Кыргызстандан алдыбызда оор күндөр өттү. Ошол пандемия мезгилинде миграцияда жүргөндө чоң салым кошкон айымдарга бир чоң ыраазычылыктарды билдирмекчибиз. Айымдардын мыкты элге билинбей калган эмгектерин алдыга алып чыгып, ушуну билдирип коелу дегенбиз. Элге жарыялап коюлга уруксаат бериңиздер. Себеп дегенде аял эне, аял дүйнө, аял бейиш. Эми ушул 8 март майрамдын алдында бул нерсени эстебей кетпесек болбойт. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Мындан ары дагы бул ушул жылдын мыкты айымы деген ушул долбоорубуз ишке ашмакчы. Жана ошондой эле бул эмгегибиздин дагы ийгилигин чогуу сиздер менен көрмөкпүз. Майрамыңыздар менен, урматтуулар, дайыма бирге бололу. С праздником, дорогие женщины! Мы женщины, мы вместе это сила. Мы многого добьемся. Если мы, женщины, будем идти вперед, и все у нас будет. С праздником, дорогие друзья! Добрый день, уважаемые дамы и господа. Мы рады приветствовать вас на сегодняшнем нашем мероприятии, посвященной женщинам, можно сказать, героям. Да, именно героям. Всем нам известно, 2020 год был очень тяжелый во всем мире. Вот именно в том году, 2020 году, наши женщины, вот герои, можно их назвать действительно героями, они вот оказывали, они оказали большой труд, они помогали, они вот находясь здесь, наши женщины, находясь здесь, кыргызские наши женщины, находясь здесь, в Москве, они помогали своим родным, которые живут в Кыргызстане. Они помогали медикаментами, медаппаратами, они помогали финансами, продуктами. Они помогали здесь, в Москве, больным людям, больным старикам, нуждающимся вот семьям. И вот я для них вот, честь и слава им, этим женщинам. Вот сегодняшнее наше мероприятие. И дай Бог, чтобы это была такая счастливая, светлая дорога. И надеюсь, что это не первый и не последний раз, а будет прекрасное продолжение. Поэтому все мы участники, всех я вас поздравляю с церемонией открытия «Женщина года». И хочу вам показать вот такие вот значки. Нам передали из Киргизии. Здесь изображена женщина-мать,
передали наши добрые женщины из организации Арузат Аял. Она, женщина-мать, мать всех матерей, Умайне, мы говорим, она нас всех оберегает, она наша защитница и поддерживает любого, кто оказывается в тяжелой ситуации. Мне, например, не хочется говорить, какие тяжелые времена мы испытали. Сегодня хочется говорить только о светлом, о добром. И пусть это будет нашим оберегом, наша Умайапа. Итак, начинаем. Спасибо вам. Ендеше жылдың мықты айымы долбоорун ачык деп жарыялайбыз. Спасибо большое. Итак, господа, мы официально смогли начать наше мероприятие. Помимо гостей всех, у нас также есть на переднем ряду сидят почетные гости, которых я обязан представить. Под ваши аплодисменты, господа. Советник посольства Кыргызской Республики в Российской Федерации Кумышай Суинбаева. Аплодисменты, пожалуйста, приветствую. Президент межрегионального общественного движения Кыргыз Билимдиги, общество, извиняюсь. Абдыгана Шакиров, пожалуйста, аплодисменты, приветствую вас. Вице-президент также Кыргыз Билимдиги Турдалы Розбаевич, пожалуйста, аплодисменты. Председатель международного движения миротворчества «Женский диалог», действительно государственный советник Российской Федерации 3-го класса, кандидат в президента Российской Федерации Елена Геннадьевна Семерякова. Президент Международной общественной организации Международной академии русской словесности Осипов Григорий Борисович.
президент международного литературного проекта «Лифт», председатель литературного совета Ассамблеи народов Евразии и председатель комитета по литературе Ассамблеи народов России Маргарита Викторовна. И также, как у нас уже один из организаторов сказал, также уважаемый гость немножечко опаздывает. Москва, зима, пробки. Мы понимаем, тем не менее, как она прибудет, мы об этом вам, ну, мне кажется, все и так увидят. Она будет сиять, как будто... Для вручения приглашается наш специальный гость Григорий Борисович Осипов, пожалуйста. Итак, перед началом сначала просим пару слов от вас, поздравления нашим дамам. Дорогие друзья, ну вы молодцы, что создали такое единение, как бы землячество киргизское, и такие устраивают такие праздники. Я сам один из руководителей Тверского землячества в Москве, и поэтому завидую вот такому многообразию. Поэтому сейчас я их постараюсь наградить, вот замечательных медиков наших. Камбаралиева Нургуль Чонпоганкуловна. Прошу прощения, что тяжело выговаривать, такие красивые, звучные имена и отчества. Где она? Рахат Жен... Так, и Ахун Улу Таламбек. Так, работа на красной зоне, то есть в самой опасной, так сказать, зоне. Поэтому давайте вместе поздравим. Аплодисментами, дорогие друзья! Спасибо вам! Спасибо огромное! С праздником, девочки! Да, нет. Итак, спасибо большое, друзья. Мы продолжаем. Секундочку. У нас еще, кстати, есть люди, которые получают статуэтки. Победителем является, и надеюсь, она здесь с нами, Карабаева Гульбара. Аплодисменты. Уважаемые гости, дорогие друзья, дорогие коллеги, от всей души поздравляю наступающим женским днем 8 марта. Желаю крепкого здоровья, счастья, успехов и удачи во всем. Были трудные минуты, были трудные дни, уже позади. Давайте будем жить в будущем. Никогда не болейте. Будьте здоровы. Спасибо за внимание. Спасибо организаторам. От души спасибо. Была большая, тем не менее, у нас есть номинант. И вручить эту номинацию приглашается... Секундочку. Приглашается наша гостья Кумишай Суюнбаева. Пожалуйста. Илчайымдын атынан, элчиликтин жалпы жамаатынын атынан, өзүм жеке атымдан чакырганыңызга рахмат айтып, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дорогие гости, от имени посла Киргизской Республики в Российской Федерации Гульнары Клары Самат, от всего коллектива посольства и от себя лично благодарим вас за приглашение. Для нас большая честь сегодня быть с вами. С удовольствием, пользуясь случаем, поздравляю всех с наступающим Международным женским днем 8 марта. Я уверена, что сила действительно, как сегодня говорилось, в женщинах, в их инициативах, в их планах, потому что в их руках огонь, огонь жизни, огонь очага, огонь в глазах. Я желаю крепкого здоровья. Я благодарю, пользуясь случаем, низкий поклон от посольства врачам за труд, за бесконечную любовь к своей профессии, за самоотверженность. Будьте здоровы, счастливы, пусть все ваши мечты сбываются. Огромное спасибо. Еще раз всех поздравляю. Будем вручать, да?
Итак, приглашаются две номинантки, которые у меня в списке. Номинантка Уразгуль Момбекова и также Чинара Бектурганова приглашается, пожалуйста. Ne gibisin dünyada eştiğin güz, asılımsın, asılımsın. Yaşadım men sen üçün ay yaşayıverim. Bardıq eneler 9 ay толғанып жүрегінің үстінің астына бала бағып 10 ay ойланып күн-түн ұйықтамай баққан балдарыбыз аман болсын. Бала үшін жашап жүребіз сенелер, сіздерге миң таазим. Навыки. Итак, господа, мы продолжаем. Продолжаем далее. У нас номинация «Трансформация года». И для вручения номинации приглашается наша гостья Елена Геннадьевна Семерякова. Пожалуйста. Хотела сказать, вот то, что я видела своими глазами, то, что я ощутила, низкий вам поклон за ваше мужественное терпение, за вашу выдержку, за ваши, вот то, что вы, семьи киргизские, это должны быть, наверное, примером всей Российской Федерации. У вас большие семьи, у вас многодетные мамочки, красивейшие, которые занимаются сегодня и бизнесом, и делают нас красивыми. Большое спасибо вам, все, кто проживает на территории нашей страны, что вы делаете нашу страну более успешной, более благополучной. Вы несете свой талант. Кто в сфере образования, кто в сфере здравоохранения, как сегодня мы вот уже чествовали наших претендентов на первый серьезный приз. И, конечно, вы делаете красивыми наши дворы. Вы обогащаете нас через свою культуру, через свою историю. Низкий вам поклон и большое спасибо. И в преддверии Международного женского дня 8 марта я хочу сказать, что нет равной киргизской женщине. Давайте так. За самоотверженный труд и неоценимый вклад в миграции и во время пандемии. По-матерински душевно выражаем надежду, что будущее содействовать дальнейшей деятельности Международного движения матерей и женщин. Награждается Асранова Миргуль Мирзалиевна. За то, что оценили нас, наш труд, мы вам бессердечно благодарны. Спасибо, очень волнуюсь. И сейчас мы 5 лет уже танцуем в Москве. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жолу баарыңыздарга салам. Бүгүнкү күн дагы аябай сонун күн болду. 8 мартка карата бүгүн биз дагы чакырылып отурабыз урматтуу коноктордун арасына. Бүгүн мына силер көрүп тургандай женский диалог биздин аялдар коомунун кечеси болуп атат. Биздин ушул жерде Москвадагы мигранттардын жетишкендиги жана биздин Atomy компаниясынын любимые работы и, конечно, коллектив, чтобы мы могли всегда встретиться, поговорить, поделиться своими идеями, предложениями. Вот, поэтому, уважаемый модератор, я, конечно, готов выручить. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Ассаламу алейкум.
Вау, классно. Аплодисменты. Она не ожидала такого вопроса, но быстро сориентировалась, да. Еще раз? Чон Рахмат. Чон Рахмат. Слушайте. Да. Да, пожалуйста, пожалуйста. Вручаю эти значки, которые специально для сегодняшнего мероприятия передавали из Кыргызстана для самых лучших наших студентов, женщин. Спасибо вам. Бүгін абдан қос, бирок абдан суық күн. Бүгін абдан қос зал. Бұл конференцияға катышу біз үшін абдан жыгындым. Мен жана Аня, біз Москва мамлекеттик лингвистикалык университетинин студенттери. Бүгін бізде чын эмес окуя, биз жөнүндө кыргыз тили жөнүндө бар. Браво! Всем добрый день. Для нас большая честь присутствовать здесь. Мы студентки, возможно, сейчас у нас нет каких-то больших достижений, но есть маленькие победы, есть большие планы на будущее, и мы бы хотели немного рассказать о нас. Сейчас наша жизнь связана с языками. Аня владеет французским, я украинским. В университете мы учим английский, но объединяет нас кыргызский язык. Albatta abdan qiziqtıruvchi adatdan tish бирок men o'ylayman albatta kede or. Сейчас мы студентки 4-го курса. Наша специальность зарубежное регионоведение. Но еще 4 года назад мы не могли подумать, что мы будем учить киргизский язык. И мы не могли подумать, что столько мероприятий и столько интересных событий будет связано именно с киргизским. Как Лиза сказала, да, мы заканчиваем 4-й курс, и перед нами открываются новые двери взрослой жизни. И никто не мог подумать, что за время университета мы узнаем столько всего нового, побываем в стольких местах. И я бы хотела немного поделиться тем, что случилось со мной за все это время. Я, наверное, скажу о таком первом и самом запоминающемся примере. Это была конференция в Ереване. Благодаря нашему университету, нашей преподавательнице, я полетела за границу. Эта конференция также была связана с отношением Кыргызстана и Армении. Также я была в Чехии на стажировке, где обучалась на английском языке. За все 4 года мы несколько раз давали интервью журналистам на разных языках, приезжали Лото-24 к нам в университет. И мы очень благодарны за такую возможность, которую нам была предоставлена. И также наша группа была на практике в университете Арабаева. Тоже было очень интересно и очень интересный опыт для нас. Что для меня киргизский? В первом языке. Пару месяцев назад вышла моя статья в Тинькофф журнале о стереотипах о Кыргызстане. И я рада, что я могу рассказывать людям о народе и о языке, с которым связана сейчас вся моя жизнь. Ну и, конечно же, киргизский — это для нас с Аней, это новые друзья. После практики мы поддерживаем связь с нашими друзьями, ребятами из Бишкека. Да, как вы можете посмотреть на наши фотографии сзади. Сейчас, к сожалению, моя работа не как у Лизы, она не связана с кыргызским языком, но я точно знаю, что в будущем я бы не хотела терять этот язык, хотела бы дальше в магистратуре изучать кыргызский язык и, в принципе, будущую свою профессию связывать с международной деятельностью и как-то развиваться, и чтобы это развитие было связано с кыргызским языком в том числе. И я бы хотела поблагодарить нашу преподавательницу Джанишкуль Саматовну, которая, в принципе, привила нам всем, нашей группе, эту любовь и интерес к кыргызскому языку. Мен абдан ыразымын биздин университети бизге жана мугалим бизге Джанишкуль Саматовна. Кыргыз тилин үйрөнүү бул бизге истен кеткис тажрыйба жана студенттик жылдар биз үчүн бул албетте абдан кызыктуу
Албетте, биз сиздерге келе жаткан эл аралык айлык күнү менен куттуктайбыз. Биз сиздерге эң маанилүү илхам, жаны жетиштер, жана көп энергия каалайбыз. Чоң рахмат. А еще смеются, когда наши сюда приезжают и на русском еле-еле разговаривают. Вы также на крымском говорите. Тоже неплохо. Ладно, у нас есть победительница в номинации. Пожалуйста, просим вручить ее законную статуэтку. Больших успехов. Номинация «Лучшая волонтерская организация». Не буду пояснять, все понятно, что это за номинация. Для вручения у нас с давних пор литературная дружба, так что мы сможем здесь сейчас презентировать о себе, о нашей организации, начиная с Ассамблеи народов Евразии, с лифта, с Международной академии русской словесности и литературного клуба «Московские напевы». Пожалуйста, вам слово. Невероятные шаги, смелые, неожиданные. И вот она, конечно, самое главное. Она, в общем-то, сегодня, можно сказать, что она главная победительница вот в этом огромном движении. Особенно в литературе. А то, что она делает для Кыргызстана от Кыргызской республики в Москве, такого, по-моему, вообще никогда такого движения не было. Мы готовили с Жанной Сабаевой несколько мероприятий в Кыргызстане, и я хочу сказать, что они равнозначны, что в Кыргызстане, что в Москве. Дорогие друзья, аплодисменты Жанне Сабаевой. Извините, что я говорю долго, задерживаю вас, но я не могу. Мои песни исполняют мужчины, а в словах звучит то, что редко слышим от них. Много лет работала в салоне красоты женским и мужским мастером. Слышала разные истории. 15 лет преподавала курсы парикмахерской. Очевидное, невероятное, но явно что-то есть иной красоты. Неуловимое, но так понятное. Земля и небо, и рядом ты. Где-то между небом и морем, абсолютно раздета, где кончается горы, начинается лето. Это просто красиво, это песня не спета, между синим и синим, и зеленого цвета, между синим и синим, и зеленого цвета. Кончаются горы, начинается лето, это просто красиво, это песня не спета. Между синим и синим, мир зеленого цвета. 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 Lo que quiero, pero sé que moriría si me quedo en la mitad. Por eso puedo a antros enteros para conocer el mundo de verdad. Arrestando pero así no estoy sufriendo. Como ella transformó a cama y con el mundo todo.
Спасибо. Добрый вечер, дамы и господа. Можете не стесняться, можете вставать, танцевать. В общем, но не включай ты эту тишину. Интересует. Ну что за гений выключил тишину? Что за тени по узлам затянули? Не устали, тело рисует дым. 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 Тишину, тишину, дым. Спасибо большое. Президент благотворительного фонда «Ассоль», психолог, дважды лучшая телеперсона СНГ, общественный деятель. Встречайте, Ассоль Молдокматова. Добрый день, дорогие, милые, замечательные участники этой прекрасной церемонии, которая так емко звучит. Женщина года. Сегодня женщины во всем мире считаются прогрессивными, сильными, содержательными и в то же время очень кроткими и скромными. Какой образ кыргызской женщины? Это та женщина, которая может, как говорится, из коня на скаку, и в горящую избу, и воспитать, и дерево посадить. Но, естественно, рядом с нами рыцари, джигиты, джентльмены. Очень важно, что в период пандемии, когда мир испытывал полный локдаун, мы имели возможность наблюдать сплоченность народов мира. Как важно, что каждый из нас сегодня ориентируется. Я вижу, какие вы лучезарные. Я вижу наших джентльменов, джигитов, которые сидят здесь. И как важно, что сегодня в Кыргызстане такое сплочение, такое единение. Мы великолепно владеем русским языком. Мы очень чисто говорим и пользуемся языком для того, чтобы консолидировать народы. Вне зависимости от вероисповедания, вне зависимости от национальной принадлежности, социального сословия. Посмотрите, как мы дружны. И даже сегодня, в этом зале, насколько ощутимо это сплочение. Пандемия очень многое оголила. И оголила реалии жизни. Насколько мы занимаемся профилактикой здоровья, насколько мы умеем дружить, ценить сегодняшний день, сегодняшнюю минуту, час. И в целом, как мы относимся к этой жизни. И вполне вероятно, после пандемии мы стали намного экономнее использовать время, намного трепетнее относиться друг к другу. Не правда ли? Я очень рада, что кыргызстанки и вообще в целом представители Кыргызстана смотрят в одну сторону с Россией. Более 120 наград я получила здесь, в Академии наук, и на разных телекомпаниях. И мое творческое телевизионное начало произошло именно здесь, на Первом канале, потом на МГТРК «Мир». И я безгранично рада, что здесь проводятся такие мероприятия.
событийные, яркие, насыщенные, красивые, которые говорят об уровне сегодняшнего дня. Вот уже Джигит, видите какой, он тоже вполне вероятно будет лидером нашей страны, и это прекрасно. Вчера только прошел конкурс «Мисс Кыргызстан» в России, завоевала очаровательная девушка, которая имеет свои планы на будущее, яркие перспективы. Позавчера, 2 дня назад, я провела юбилейный вечер великого кутюрье Вячеслава Михайловича Зайцева с участием Аллы Борисовны Пугачевой. И, конечно, было очень приятно, что все эти события – это яркое наполнение. И прежде всего, что, проявляя уважение непосредственно ко мне, и российских звезд, и кинематографистов, и политиков, это прежде всего уважение к нашему замечательному народу, который я безгранично люблю. Спасибо большое. Я поняла, что мы немножечко запоздали. Москва — это явно не Бишкек и даже не Париж, поэтому ехать пришлось долго. И я приношу свои искренние извинения. Очень люблю вас. Прошу вас остаться на сцене, потому что у нас есть также подарочки для вас. И на самом деле это мы слишком рано начали, мы все вас ждали. В тишине 3 часа сидели просто так. Итак, пожалуйста, приглашаются на сцену для того, чтобы поздравить и отметить нашу гостью. Президент Международной общественной организации Международной академии русской словесности Осипов Григорий Борисович. И также приглашается одна из организаторов сегодняшнего вечера, Жанна Сабаева. Пожалуйста. Выступление от Соли. И вот Президиум Академии русской словесности удостоил ее за ее заслуги высочайшего звания заслуженного деятеля культуры России. Давайте поприветствуем ее. Поздравляю всей души вас. Дорогие друзья, уважаемая Ассоль, я хотела бы напомнить вам слова историка Святослава Николаевича Бородина. История есть изъяснение настоящего и пример будущего. Я вложила действительно в сердце, будете участвовать в женских мероприятиях. Я сперва подумала о вас, потому что ваш труд, это сколько лет вы трудитесь и в литературной среде, и вообще в международных отношениях тоже. И в этом году ваш труд волонтера, труд женщины Кыргызстана вдохновила нас. Мы здесь тоже помогали Кыргызстану, родине. И среди них вы отличались огромным очень усердием и активистом. Спасибо вам огромное за то, что вы участвуете постоянно в наших женских мероприятиях и поддерживаете. Вы наш образец. Поэтому пусть в дальнейшем тоже правительство Российской Федерации и Кыргызской Республики тоже в дальнейшем примут участие в оценке ваших делах. Мы любим вас. Вы заслуженный деятель культуры России от Международной академии русской словесности. Это вдохновляет всех киргизок. Спасибо вам огромное, Григорий Борисович, за такую оценку и Ассоль. Я еще раз благодарю Ассоль за любовь к Киргизии, за любовь к России. Да. Мы друзья. Благодарю вас. Вы знаете, я попрошу вас не уходить, я просто хочу поделиться. Дело в том, что вчера мне вручили, правда, запоздалую награду от мирового кутюрье Пьера Кардена, звание, титул «Леди мира» и статуэтку, денежную премию. Для меня, конечно, это особое признание, потому как 19 лет я веду по миру все шоу Вячеслава Зайцева, 17 лет, вы знаете, я веду все шоу Пьера Кардена, и, конечно, это символично, что эти награды, как из рога изобилия, находят свое место в моей душе и в моем сердце здесь, в родной России. И если вы помните,
великого кыргызского писателя Чингиза Турекловича Айтматова, я являюсь вице-президентом фонда и генеральным секретарем Иссыкульского форума имени Чингиза Айтматова, то его считают русским писателем, помимо того, что он кыргызский писатель. Очень важно, что мы сегодня являемся продолжателями и пропагандистами творчества великого писателя, которого мы цитируем, которого мы постоянно приводим в пример. Это очень важно, чтобы у каждого народа был флагман, на который мы будем равняться. Есть замечательные строки. Я думаю, что вы с ними согласитесь. Родина — это не мешок, чтобы его переносить с места на место. Ты можешь испытывать тоску, которую ты будешь испытывать по родине. Добру человек у человека учится. Чингиз Айтматов. Пожалуйста, аплодисменты. У нас вручение кубка. У нас победительница, и мы номинируем, пожалуйста. Спасибо. Для вас это, конечно же, на вашей полочке. Что это у нас за номинация? Это номинация «Женщина года». Лучшему волонтеру, лучшему активисту, да, общественного деятеля. Спасибо. Жизнь такая неоднозначная, многослойная, сложная, витиеватая, со всевозможными кульбитами. Каждому сердцу, сидящему в этом зале, я прикасаюсь. Душой вас обнимаю. И самое главное, желаю мира, гармонии каждой семье и каждому дому. А всем женщинам всегда улыбаться и быть счастливыми. Спасибо. Низкий вам поклон. И спасибо за дружбу, за то, что мы говорим на русском, мы мыслим многие на русском, и за то, что наши страны являются основными партнерами, которые смотрят в одну сторону, в одном направлении. Мы поздравляем вас с наступающим праздником и хотим вручить вам награду Гран-при за ваш труд за 2020 год. Спасибо вам за все. Мы гордимся вами. Я всех поздравляю с наступающим праздником. Примите самые наилучшие поздравления от нашего коллектива. Божьих благ всем! Спасибо большое. Спасибо, что вы воспитываете таких прекрасных людей. Мы переходим к самой номинации. Номинация «Национальный проект года», и приглашаются номинанты. Эрджигитова Джумагуль. И также претендентка это Давлетбекова Айганыш. Пожалуйста. Начали собирать людей, которые нуждаются в этом обслуживании. За короткое время удалось собрать большое количество людей. Вот, это как раз проблемы, с которыми сталкиваются наши... Для вручения этой номинации приглашается наша гостья Асель Молдакматова, пожалуйста. Итак, пока номинанты думают, кто же победил, я
Нам будет всем приятно, мне в особенности, услышать, во-первых, ваш голос, и тем более, кому, как не вам, рассказать о красоте. Пожалуйста. Мне кажется, красота человеческая начинается прежде всего с души. Правда? Когда человек красив внутренне, все вокруг цветет. Наверняка вы помните, что я одна из самых первых в нашей стране, которая создала бренд «Ассоль», дом моды, косметологию, украшения, линию обуви, салон красоты и очень много организаций. Для того, чтобы быть успешными в бьюти-индустрии, нужно прежде всего, конечно, завоевывать авторитет. Нужно создавать клиентскую базу, прежде всего устраивать культурный мост непосредственно с твоим посетителям, клиентам, которые к тебе приходят. Это титанический труд. Но еще важнее всегда шагать в ногу со временем. Для того, чтобы вы могли диктовать, о которой вы сможете быть законодателем трендов, моды в области красоты. Итак, а теперь мы готовы объявить победителя в этой номинации. Номинация «Красота спасет мир». Барабанная дробь. Победителем является Назгуль Джангшиева. Встречайте. Назгуль Джангшиева, приглашаем вас. Это на самом деле я. Призы. Спасибо большое. Да, пожалуйста, занимайте свои места. Для вручения дипломов специальных и поздравлений приглашается также наш специальный гость, уважаемый гость Турдалы Оразбаевич. Пожалуйста. Саламатсыздар, бүгінгі жылдың мықты айымдар гран-при қатысушылары. Мына бүгін Қырғыз Республикасының жоғарғы кеңесінің бүгінгі мероприятияны ұйыштырған ұйыштырушыларға разышылық хаттар бар екен. Мен ошоны тапсырып қоюға рұқсат етіңіздер. Ошондой эле ыраазычылык кат Аширова Зайнаш Ахматбековна. Коомдук уюмунун маданият комитетинин башчысы. Наши следующие лица. Примите самые искренние поздравления с праздником весны, с Международным женским днем 8 марта. Будьте любимы и успешны всегда и во всем. Счастья вам! Женский комитет Московского объединения «Киргизское единение» объединит всех мудрых и удачных женщин. Приглашается Базарбай Кызы Джарканай. Пожалуйста.
саламатсыздарбы, урматтуу коноктор жана ушундай эле айымдар. Сиздерди жаңы жылыңыздар менен, 8-март байрамыңыздар менен куттуктаймын. Ошондой эле баарыңыздарга ушу жаз күнүндөй жаркыраган ушундай болуп жүрүшүңүздөрдү каалаймын. Ушу мен деле ушу сиздер сыяктуу ошо өзүмдүн бизнесимди куруп келе жатам. Бул жерден менин дагы оюм бар. Келечекте ушул элге жардам бергенге. Бул жерде дагы ушул Асөл эжекебиз келиптир. Кече дагы жолукканбыз, бүгүн дагы жолугуп жатам. Аябай кубанычтамын. Ошо компанияда иштеп жатам. Аябай жакшы жетишкендиктерге жеттим. Ошону сиздерге дагы кандай десем, предлагать этемин. Атомный компаниясында. Кутмандуу күнүңүздөр менен, бүгүнкү мына келаткан жаз майрамыңыздар менен айымдар, эжелер, сиңдилер баарыңызды биз Атомный компаниясынын атынан куттуктайбыз. Бизге ушундай сонун мүмкүнчүлүктү түзүп, биздин арабызда ушундай жакшынакай, ушундай күчтүү айымдар бар экендигин даңазалап бизге билгизип аткан биздин организатор аялдарыбызга өзүбүздүн белектерибизди алып келдик. Дайыма сулуу болуп биздер менен бизди чакырган Тарагат Жураева, Сагат Азим, сиздин жаныңыздагы мынакей организатор эң сонун белиңиздер бар. Бул белектер жөн гана калбасаң, беттеги бырыштарды, ден соолугубузду бардыгын ушундай ден соолукка пайдалуу баттарыбыз бар, кремдерибиз бар. Ушу кремдерди сиздерге подарка кылып, мындан кийин биздин компанияга келиңиздерди чакырабыз. Бесплатная реклама. Пожалуйста. Пожалуйста. Компания Атомик. Вот так надо пользоваться моментом, понимаете? Биз дагы унутуп кеттирбиз, биздин эң сүйүктүү, сыймыктанган кыргыз эли эмес, бүт дүйнө жүзү сыймыктанган Асөл айымга дагы кичине белегибизди тартуулап коелу. Пожалуйста, специальный подарочек для нашей гости Асөл Молдакматой. Рахмат, спасибо большое. Мы продолжаем. У нас еще есть люди, которых... Скорее, ребятки. Также приглашается Кадыкова Назгуль. Пожалуйста, Айымдар, уважаемые милые дамы, поздравляю с сегодняшним праздником, наступающим 8 марта. Всем желаю огромного успеха, счастья, благополучия и здоровья. Там будем ждать. Российских звезд. Это прежде всего народный артист России Юрий Владимирович Назаров. Вы, наверняка его помните, это Андрей Рублев. Когда-то и сегодня объятной красивой стране. Но так получилось, что мы разделились на государства. И для нас границы — это не только разъединение, это прежде всего соединение. А творческие личности являются связующим звеном. И очень важно, что сегодня финалист шоу «Голос» Ержан Нургалиев, яркий представитель Казахстана,
решил также присоединиться и прийти по моему приглашению для того, чтобы исполнить каждому. 8 марта, Международный женский день, символизирующий красоту и любовь. Вот. А соль влечением. Огня, эти глаза неотрывно и нежно мне помогают глядеть на тебя. В небе блещут звезды золотые, ярче звезд, очей крапивой могут быть такие необыкновенные глаза. Только у любимой могут быть такие